¿puedo jugar yo? ¿Quieres jugar? Sí. Escúchame, acá mi nieto quiere jugar. No, pero son muy grandes para él. ¿Quién juega al fútbol ahí? Mi nieto, muy bien, Lo veo muy chiquito. ¿Qué edad tenés vos? casi 6. Corre, es una bala. ¿Qué sabes hacer vos? Todo. Bueno, sos rapidito, te pongo en banda de lateral zurdo. Tomá, la camiseta, ponérsela y a jugar, Vamos, El menor de los Messi. رفتی و تنهام جلو چشای این شهر ریخته تو قلبم همه غمای این شهر میخوام بخونم بغضی توی گلومه انگار خیانت دوباره رو برومه نرو میمیرم خونم پای چشاتم درگیرتم من غرورم زیر پاتم گاهی میخوام تو زندگیم نباشی دلم میگه نه آخه تو خداشی دلم میگه نه آخه تو خداشی